Peb ua neeg nyob hauv lub ntiaj teb no, peb tsuas paub hnub nyob xwb tsis paub hnub mus. Peb tsuas paub hnub sib ntsib xwb tsis paub hnub sib nrug. Txawm hnub no yuav nyob ntsiag muaj luag ntxhi los xyov tag kis txoj kev tsaus ntuj ntawm yus lub neej yuav zoo li cas. Txawm hnub no koj yuav muaj kev lom zem pem ntws nrog koj tej phooj tej ywg los tsis paub ib hnub lawm yav tom ntej peb lub neej yuav nyob zoo li cas. Yog li ntawd, xav hais rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws hais tias, yog hnub no koj ntsib ib tug neeg uas koj hlub hlub, koj ntsib ib tug neeg uas koj nyiam nyiam, thiab nws hlub hlub koj lawm, sawv koj lub siab hlo los hlub nws mog, tsis txhob ua siab dub siab phem rau nws. Xyov hmoov dab tsi es lub ntuj thiaj rub neb los nyob ua ke, xyov hmoov dab tsi es lub teb thiaj cia neb los sib ntsib. Yog li ntawd, thov kom neb sib sib hlub, koj hlub hlub nws, thiab nws los hlub hlub koj, kom zoo tag ntua li tus duab hnub ci uas ntsa tuaj rau ntiaj teb mus tas ib txhis xwb os mog.